Emma ia pe tau atu lona lelei le atua ma lona matau tia. Pai mai e wha mau o lunga le tatalo le nā. A o le tangata I lo wha mau o lalo lona lotu whai atu le atua. I just be a man. E le o au o se whaiwhi au. E le o au o se toe ina. E le o iei se tofi le lotu o te iatea o te tua o te uluma o te tu atu. O au o le atalii. Ma le awhawhine ia te o ia lofa mai. Fisoa soa ni mai lau tatalo. Praise the Lord. A whaila o tātou sauni, le tātou a inga le nei tāo, tua ai malo loto le nā, ta tala o tātou loto I le tua, se I tātou vivi ma tātou I loa atu lana mamalu. Praise the wonderful name, Jesus. We welcome your presence. We welcome your love. We welcome you in our hearts. Tātou tu lai sauni, tātou tapo inga le nei tāo.
aftai. Yes, Lord. Open up our mouths to Him. Lord, let's swallow that to yes, yes, hallelujah. Yes, joyful oil, Father Bob. Amen. When we open our hearts, oh, Masachara Makocho John Masakas. Yes, Mama
Yes. Oh, mas. Yes. Amen. Glory, glory, Lord. Yes, Lord. Oh, we bow down before you, Lord. Yes, matu tangata ifo atule leichao. Ifo to ele yati oe. We are nothing before you. Lord, we worship you this morning.
worship Him. Worship Him. We bow down and worship Him. We bow down and worship Yahweh. We bow down and worship Yahweh. Worship you this morning. By faith we have you in our hearts. You are here this morning with us. Yes, matu tutali chonu matu fatu tua yanche oi lo efio ya matu. Amako sora masekera mako sotora. Praise your name. We honor you this morning. Glory, glory. Yes. Mala au le chayao le swafa le na Yehova. Le swafa pa io le swafa mamalo. Yehova oi. Yehova oi o saro. Yehova nesse. Loma tsatsara makoto Jehovah Son. Glory, glory, glory. Yahweh, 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 Yahweh.
Ngā te tautala atu I le atua I mea lilo. O le mea alofa o ngana ese. Ma le fionga le atua e te tautala atua I le atua I mea lilo. O le mea alofa e fōa ina fua. O le mea alofa e fōa ina fua. Mā kotoro mana mā totoro. Nā ia nā mā totoro. No yara mā koto yara mana. Baptiso ina le nganga pa ia. O le whailo mai leo le nganga pa ia. O le mea lofa o ngana ese. The evidence of the Holy Spirit. Speaking in tongues. There you speak God in mysteries. Ne ma ma totoro. Fai mai ele mala mai le mafau. The mind cannot understand. Hallelujah. Mana matoto. Otoro makoto. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Oh, I love you, Lord. To worship
Katula sau pat. Fafitai ais. Fafitai Yesu. Selmana ia e te langona nei le fusi le tamai a te oe. Nangai lena o le fusi le tamai. Na vatu ia i le ofu ta tapu ai. Le po le ofu solo atoa. Nana vatu ia i le mama. Nana vatu iai se vai. Au le whaiti toa. O lana fusi ia te oi. Hallelujah. Af tailu mātua tua. Taila upu. Whetalai o mātua nganga. Whatu mawina i pēr. Ina ia le na ona fai le taula. Ia mātou langona ina lo mātou fale atu i o ao. Aftai lo mātou atua i lava no moi mātou. O ai le tangata ue manatu. Ue alofa mai ai a te mātou. Whamanuia mātou o i le falsa i le nei tae au. O i la tau fo i wale mawhai ona o le tū la fono. Le o mai ai le lotu i le nei asa. Mātou vala i atunuu. Aolo mātou tapua i whātasi mai lātou. Manuia i lātou i lau alofa. Ono Yesu Kiriso. E ala le mātou tatalo. Alanga mai amene. Lala mai lalo le pota patou. Thank you, Lord. Ia, whawhailo i atu, whatalo whatafoi. Le tino Keriso, le Kalesia Yesu, le LEM around the world. Ia, le lalangi, o e whaiona. Tatu whaisauninga fo i le nei taiao, South Zone 3. West Zone 1, ia mala West Zone 2. Ia o loo tapua i mai si a tātou sone wha i le fale. Ia mai se o le cell group i Melbourne. Ia, pe fo i Amerika, Hawaii, ia so se mea lava. Ana i o loo iai ia le Livingstone Evangelism Ministry. Talofa. Talofa lava. Malo soi fu manuia. Hallelujah. Ya ole atala le pese. Ya ona fai e lo fo ile tatu launa su la tusi ile so ma fa. Ya tata pese. Salai Maya, Sue, Maya.
Hallelujah. Ya, mo levo ile ursu ala tu spa ia se fai mo mo tulau. Tala le lo was fa nau. Ya no tilo. Tele lava la fia mala malama ilo was fa nau. Lena tupu ile sante anei. Ya oi. Ana o wilo. O tafia. Ela no mana taufi. Te mana o yai mo le lotu. Am sa pe ta fai po le dua sala o tau sanga lo mana. Au bofo. O le mea o te ofuai ia aina tau ta pena ma tau tina le asa whanau. Ma lo le iloa. O le tele o tala fia fai i le asa whanau. O tele o woma.
Ma o te mana o lava iai uma. U le vai atu lulau. U le vai lau tamautali ai. Ma nisi foi tangata mai se lava. Whanau. Talavou. Male au. Male au laiti. Ia. Fia lo loto i le ali. O te matua whaafitai. I le atua. Ona o loutou wanga lelei. Ia. Ma le vavenga ua whaia i le atua i le aso. Ia. Ona o lai o te aia watu lou fo i le whaile toa na i le sa. O watu piwa le iatu seisi. Feo iai tatou. Ia. Alua. Ia. Whai mai mamam. Tatou o tai. Ia nei vo tangata o tino o vili mai. O te alatu i te whale ma watu lau whangu asia. Ia. A leilo le leia tino le la alui ole. Ia wo ia tu fo i maa uia. Au vai atu. Ese le la e o lo matua le wo fai. Ia le fai ama. Ia fu apu lau tala voile. Ia watu ta pena. Teilo. Na atu lo o fule fela sa whanau o ta vale. Ta watu i o. Ia. O wala tua o vai. Sole. O le matua mau popo le tapenanga o le. A le uloa nei. Na ua whai mai mam. Fato ai loa ai le poli te au le luae. Ua tanga mai le fale ai ngai whai ele mea. Ia au vi iu tino fō. Masani ai maa mea mai Yesu. E iei me tau mai. Ia e iei fo i me whai mai ia Yesu. San tapuni na lo whaalongolongo ama e sa valivadi. Ia o walua tua lea. Tole. O le tele i o mea lo folo uasfana. Tatala lea teu tusi. Tatala lea teu tusi. Ar taimi le lau tei o i le asfana. E whai mai mam. Tango lau bank account. Ia. Tango tuloa. Omi. Mo vai atu, sole. O te. O te le tari tonu nu mela le te vai atu iai. Au mai sa o ar tangata. Le tupe le i. Ia. O aula. Ia. I wha peo so tafia pa ia. E se le mana i o le tala vo i lea e a vatu le vai i a tāvita. Ai tango tāvita le lingi i le atua. A maa o nei lai se mea ai. Whai mai se mea alofa se kale sia po se me wha pena. I le wha pea o te musue ai. Ai e se au ulangona. Whai mai o ulangona. O le ola o le tangata lea. Ai o fia ai. Ai o mana o i se mea. A lewa tumula utanga. Na umana o i ale. Whai se mea o le loto. I leo so ufia le lei ai. O malama i tangata e whai mai le atua. Na te iloa le loto o le atua. Mai e tusa malona loto. Whapele so le li ti ofo i le atu ai ngā tangata. Ti ngana toia ina tāvita. Ai alua e tau. Lena toi titi ao ti ai. Alua tu lorta ma pisai tu no fa tāvita. E le toe alu o se taua. Ne i pē le la mepau Israel. To ingala ngona ia e tautala i lo wanganga i mea le lei whaia le atua. I si ota fo i tama i wala awina.
Ia lea la ua. Tele me alofa. Alu na po faitau. A faitau vai mai mama o tau tuli moe. Hamai. Se ala ilunga o le faitau atu me alofa. Aua pelea. Au le te ma fau. Ya. Au la ele me wa au mai I lo uanganga. Langana tala no mai ale board la tau sanga o airport o na tuat. Mai that what town fai sau ta vale. O te le iai pe o te le ai iai. Ana o ngungu iai. Ya, la vola fatali ale port se fai sau tala. Eu no fa lea. Ta mai ti sava eu masangi savat. Ai le tu wa we le tu. Talu la fai ta vale. Ili pe fa tasi la ta vale. Mela le te fia. Ai fai mai lo mam. Te ya. Fa tau se ta vale. Eva aia le mea lofa. Wa vatu ia te oi. O la ngona lo ilo uanganga. Lana tau tala mai le leo ilo uloto. Leo se ta vale o no se fia fai ta vale. Le ta vale o se fai longa va aia. O le nei matua mea lofa le ila utanga. O la alo o il fata vale. Ya tu lo mam. Tas teu lua teu. Ta o il fata vale. Ya. Savali luma, savali tua. O savali ia mo uma faufaunga ia. Ya, wala tu lo. O vai atu le, tamalo. O te mana e whaatau nei ia. Whai mai tamalo. Ele me whai whaatau. You have to order. Fat ole ale tamale na. 222. O va pia soli. O va tu le ata vale le. Ya, matamano se longai oka. Fa mai fe oka. Mai au mai Amerika. Fa. Fia fai ka vale Amerika. Ya. Fai mai Taylor. A oka ta vale le. Tau no mai ai ulai. Ya. Au va tu le ai. O lo que fia vai ai nei ya. Fa mai e ke leva ai nei fa ko vai ai ulai o te nau foi lea ia o vat o ta vale lea fa afetai le me alofa pivo lilo e po akala fa ile me au te fa afetai so se tasi la mananga le lei ila la tamale ai ya ele company fo ile te le ta watole ngoa sa mo le falan pisi leva na au mai ya na ya donations more every week au tangoto a pesori ese fo me fai a Yesu ya al mela ya me alo fo uma ya tu lo tanga mam al me alo fale fa tau ta vale e sa o I aru sa o fa ta vale sa wa le mao fa melta malo alu fa ta le tu inga le I ya mao ale fa ta wa uni te alu ke fefe ke wala verka vale o lele au mai le umi ana mata mi lo tu ai mate fo tu o fa tai na o lo fa tai I le atua ona o manuia lo lotu I le manuia o le tatou e kalesia o le tūle na over ai over ai nei mea lofa e le titi mea lofa e le titi mea lofa o ina o iloa I le manuia le atua o le tamau a inga o le atua le e fōa I lana kalesia
Te ilo foi nai tātou usoi, Amerika ma, Hawaii ma, Australia, ia ma lātou foi Samoa, ia ufia mauni lātou tupe se tele, ai whaafetai lau tau fua, ia tau whaafonga mai, ia, Wellington ma, nai tātou uso, na lātou, fia malama lama, pia lea le mena le tau mai, au afo, o lo ua sa whanau au la songa fua, o le songa fua la so los ful malfa, o le o minga le na fai aile, o le fato ai loa la so whanau, masalo po wa te ale lua i le auti, ai, e o i le keke le ana na fai, le fonga fa le lima le ana fai, so le o te ofo ma le vave o le fai keke li ia, on time uma mea, it's a miracle, it was a miracle, o te whaafitai, ia, whanau fo i ele i iai lo was whanau, ia, mali e tangi wha, lava ia nai tangata mātutua lea nai iai, ia ua mālia i lo uloto, e iei le ainga na uwa ai atu i la sa, ta uwa ai ala i le ainga, hawala tu, o lai o la sa whanau, ua mālia ala i lo uloto vatsoli, le wanofo i lo was whanau, le ainga le ute le malamala mai, ia e se ki a Yesu, u whaafitai le atua, ia ua iai le au mātutua, ua iai tua ia whaife au ia, ua te tau ana iai whaife au, ia ona te akono ma elders, ia manai tangata mātutua lava o le tātou lotu vo i lea, ia ona o nei taimi e whaiso oi lockdown ua tua ia i ana, whai me te tau ona whai, ia a o le atua na te sila fia, whai fo i e tele i au ai, ia o te talitonu, e toi whai fo i lo was whanau le vai aso lea, ia ona e au ai ai lea, ia pe a leva lava, ai whaafitai lea tua e ka le sia Elian, I thank God for you, whaafitai lau tau te talo mai, ia whaafitai fo i lau tau tapenanga o lo was whanau, i se taimi whaavave vave, wai mawhai ana o keid whale ainga, mawhai ana saule keke, ai a le ai se wheso ta inga o tangata, ia, o le ase mea awhai. Wa uofo i lo mātutua i ana iai o, aina tā mo e atu. Le tele vave o lo mātutua, isi taimi whaatau waa, le ana whai ai, le wheso ta inga. Ia whaila o lo e whaafonga mai, ia ai le i o atu le tala o le aso whanau, amu ia oi, wa e le iai. Whaamanuia le atua i lo uloto, wa o le file mua le atua, wa iai a langona pe, ia la ovala awa, ai mai, pe o le mele vatai, la ai e no whaamam, ala o te whaapea, o whaapea, e mai ue mama i dad, le wa i umalo e ka le sia, e le o fila e ka le sia i, no wing, o te vava ai mai nai tia whanau la iti, ia iai uma, tu sape na o le lengi ai, tia fia o le me tā ua le na, ia ai le atua, ia o te whaafitai whai ia u fo iwa, sui o le tina, ia ma le whanau, ia e whaafitai ai le atua i lau tau foai, lau tau awai, e lau tau wanga le lei, ia whaapea fo i le, langona ina o le anganga o le atua, I felt the presence of God, o le au whai pese, sek, ia masiva ia na whai, oi sole, matua ma ese le maa nai o siva o whanau le atua, le se malo vale, maa nai o siva o whanau o Yesu, e pa o le lei lava le siva o whanau o Yesu, amen, ia vi ia le alii, mo le tapenanga o lo uasa whanau, whaamanuia le atua lo, finangalo le nei tae au, o le kolose, o lona mata upu, e tolu. Taila pali, aleluia, le mevo io saule matua ua, ili ilo ale mela ua oso i le wai o le mic, o le kolose o lona mata upu e tolu,
Ia, o fai upu ia e se fulu ma le fitu, le ilunga, le pita iluma mua e o se fulu ma le fitu. O le a tātou whaitau pe e manai al tātou whaitau vana le iai. A ngalo ti a te au sisi mea, au le taua to sisi mea, al me sili nana e whaitau wai. Kolose, tolu, o lona whai upu mua se ia o le sifuru ma le fitu. A maua, e o le a tātou whaitau whatasi. Whaitau, a whai tuina o tau whatasi ma kerisa. Iau tau sa ili i mea o ilunga, o iai keriso, o loo ti i le tu tau matau o le atua. Iau tau loto lava i mea ilunga, ai le o mea i le lalangi, a wā uoti o tau, ua lilo fo i lo o tau wola whaatasi ma keriso i le atua. Pe a whaali mai keriso lo tātou wola, ona iloa ai lea o tau whaatasi maia i le manuia. Le nei, iau tau whasi o tia o tau tūtino o i le lalangi, o le whaitaanga, o le ami o leanga, o le whaamata aitu, o le tuina nau leanga, ma le mata pēpea, o le ifo i tupua lava lea. O mea ia e o mai iai le toa sā o le atua i e whaalonga tā. O le whaalongo. O tau fo'i na o tau sāwa vali ai fo'i ana mua. A o tau no nofo ai. A o ona po nei, ia tuu e se ai o tau lava o nei nea u. O le ita, o le lotoa, o le loto leanga, o le upu leanga, ma le upu mata ngā ai o tau mutu. Aua le fe tau pelo ai. Ina ua tō e se ina e o tau le tangata tuai, ma toa maana amio. A ua o tau o ofu i le tangata fou, o le ua wha ofuina i le poto, e whaatatau ia fōlinga i le na whaia. E le o iaise e leni po o se iutaia. O se peritomeina po o se le peritomeina. O se tangata o nu ese po o se sekutia. O se polonga po o se saolotu. A ua ia ke riso mea uma. O iai fo o iai mea uma lava. O le nei. Ia o ofu o tau i le alofa muti vala. Maleanga le lei. Male loto maulalo. Maleanga malu. Male on sa. Whaapei ona o filifilia e le atua. O e ua paia ma ua alofaina. Ia fe wha pale ai, ma ia fe wha mangalo ai o tau. Pe a whai uanga leanga ina se tasi e se tasi. Wha pei ona wha mangalo mai ke riso ia te o tau. Ia wha pea foi o tau. A o le alofa. E lau tua lea i mea u. O le fusi lea ato atoa ona le lei ai. Mua le tua i o tau loto. O le mea lea ua vala awina ai o tau e whai matino e tasi. Ma ia o tau sanga whaafitai. Ia nofo lea fionga ke riso ia tonu ia te o tau ia tele lava. E le poto, umalava, ia o tau wao ma ana. Wa i le tasi i salamo ma vi inga ma pese whaaleanganga o loo pe pese atuai ma le whaafitai i le alii i o tau loto. O mea uma foi tau te whaia e tau talatala po o le amio. Ia whaia umalava ia mea i le suafa o le alii o Yesu ma le whaafitai i le atua le tamā ona o ia. O te fia a tala noa i lo finangalo i le nei tae au. Ofu leo la fau. Put on new life.
E mua ole ia ofu le ola fo ona a ole I faali mai ke riso e te tau ona e langona ina ona manuia. A ole I ho o mai le tosa ua e loa le mea ole a tupu I le lalangi. Ola winga le tala. Ona ole ofo, po le ola fo. Fai mai le tala Paulo le tusi lea. Olo o lilo ia keriso. The new life is hidden in Christ. E pe e fōlinga mai. E le o ia te oe. Ha o lo o ia keriso. Mele leina fai mai le tala Paulo. Fai mai sa ili mea o ilunga. Loto atu I mea o ilunga. O lo o iai keriso. Ai fai mai. O le ola fau lea. E ala ona e ofuina. Ona o lau sa ili ia te ia. Ia pe whaingatā lea mea whapele o ia te oe. Ai o te whamatala tu ia te oe le. Tusi o le lua konito mtau pe lima. Mea nai tau o le whaalea pitanga whaale langi. Whai mai, e le whaia e lima. Rona winga, e le I loa atu le tangata. E le I loa mata o le tino. A o loo tau tala I le ofu lea, ofu ia keriso. Langa o le ola fou. Le whamatala e Paulo le tusi lea. Fai mai, a wā uoti outou, ua lilo fo I lo outou wola whaatasi ma keriso I le atua. Pe a whaali mai keriso lo tātou wola, ona I lo ai lea outou whaatasi ma ia I le manuia. Lolo winga, e le I whaali mai keriso, o le winga o tala, e le I sau keriso. O lo na nganga lei nei. Ai whai mai, tātou te sa ili ilunga. I le mea o lai ai keriso. Langa o loo ia keriso, le ola fou. O tātou e ofu ia keriso, o le ola fou. Hallelujah. Whapeia ona e le I o I le taimi e a whio mai a Yesu. E whapea nā foi e le I o I le taimi e sau ai le toa sao le atua. O le atau te whaalongo I ngai mea ia e. Me lea laina whai mai ea Yesu. A whaavae lo whale I le papa o Yesu. Wha mai ea. E angi mai, e tafe mai vai. O le wingo tawele, e le I sau le toa sa. A sau le koa sa, e le I masesi o kako na whainga kati. Ai uia e le I sau toa sa,
Ai ale maulau pi i whawai. E ta tawhi o matangi. Aleluia. O sou i le o langa le nei. Vai ei. Matua lulu ina ale lalo langi. I le nei ta mai ma. E matua lulu ina ale lalo langi. I le mativa. E matua lulu ina ata. Ai le o te osana. Ai whai mai. A o mai le toa sa. E o i tangata e le whaalongo. E o i tangata whaalongo ngata. Le toa sa le na. A o tātou ia e mau ia ke riso. E le o rako sa. A o savilingo o rako sa. E ta umai ai. E le i o mai le mea moi. But we still feel. Hallelujah. Ole. Alau tala na fi le na fai voi po. Ma iau tau fai te iau tau loto. Nanga ole. Ole awala lea e maulu atu ai langona o le tino. Na te whaaleanga lo tangata moni. O le tino. E iai ona manao. So the flesh has desire. Na ta o tu ina nau. Ele o tau tala laile. Tino leo lo lima malo ao malo tino lea. O le tau tala ile tino o le whaaseina le fili. E iai la manao o le whaaseina le fili. Ai ui atu i manao lo tino. A ole awala lea. Na te o tuai ia maua tu ina nau o le tino lo roto. Langa o lo roto i aino na whesota inga malo wanganga. Mele ino al kersiano whaolaina. Na te iloa le vā o lona loto ma lona nganga. Because o lona nganga o le whesota inga le nganga o le atua i loa nganga. O le mele le tau mawhai ai le fili ia whaseina langona o le loto po tu ina o le tino po tu ina nau o le tino. Ina ia o i le loto e lata tu ino tangata moni. Ona le whaingo fie loa lea, ona whaasanga mai lea nganga o lea tua i lou tangata moni. In other words, e alu aku le me leilo loko, kau mawhai e whaka waso mata o lou nganga. Hallelujah. Ia ka oko fo i mawhalea, onga fo i malea nganga pa ianga po. E o mai e lea tua mo le whasota inga o lea tua o lea nganga o lea tua i loa nganga. Wha mai e fio mai lea nganga lea tua e nofo i loa nganga. E le ngofo i loa mawhau, e ngofo i loa nganga. Hapea, whawhitai Yesu e kele a mai i ake au, le ola fau. E kuu i ake oe, a o aku o ke alatu i ake oe. Aja, langa o lea kau mawhai aku i ngau o le tingo. E kolosi aku le vālea, nga ki whaaleanga. Lau tangata moni. Hallelujah.
Ai sea, langa ole ola fou, ole ola toe tū. Right? A new life is a resurrection life. And only Jesus have that life. Fai mai lea, ua fasiotia tātou. Fai mai lea, o le ola o lai ake riso. O le ofu lai ake riso. Langa ngā o ia lama na toe tū. Na o ia lava o lo o iai le tino toe tū. Mea na toe tū la salo and toe oti. Aija, langa i leo se tino toe tū. O tātou foi, o e whaitui, langa i leo ni tino toe tū. O tino hauanga vale. All right? Hallelujah. Mena leina whai atu. Ai ia, tau sami meo, mea ai, le lei, mo lo tino. Aisa, langa o le tino e, mai. O le tino e. Pala. Amen. O le nā foila, e ui mai ai, ua avea le whaia ina o le tino, po ua oti le tino, pe oti le tino. Ua awala mai ai tu ina nau na whaasa se ina ai tātou. Ua whaasa se la tātou. Saulo leo desire ngā o le tino. Not the desire of the body, desire of the flesh. Saulo leo tu ina nau leo le whaase ina. Tau mawhai ia maua tātou loto. Langa o le loto e whela tai i le anganga. O le anganga lea o lo tangata moni. E a whio mai le anganga o le atua e mafuta ina lo tangata moni. A saula le anganga o le atua e mafuta lo tangata moni. A ua manu ai whainga re tu inga ngau o le tino. Ona peia lea e maalia ia te oe lea mi o leanga. Peia lea e normal ia tātou leita. E voi le ia ie. Me lea leina fai mai. Aua le tau pelo pelo. Langa iai lona winga lo loto nai te tonu. Ngo istaini. Tau te le pepelo. E tau te tali ei me pepelo. Mena laina peye peye attract tātou I meo mea maneta. O mea pepelo. Ale malia le mea pepelo. Awa e siliaku o nga malia le mea pepelo. Fale aiku pepelo. Fia fianga pepelo. Pai mai leo Paulo. Awa tau te tau pelo pelo. Langa e sili atu I le tino po le flesh. Ona manaia ia te ia mea tau pelo pelo. Hallelujah. Ne lea fai mea lea tua e filemu. A oso mea le pepelo. E kadie.
ai a alu lau te talo wanga le wa manga ia la mai ke aka oi me ai avele ata ile mea e pelo ele iloa la le tangata o le a o mai a unga o le toa sa ele i sau ko sa ole a pisia ka ko ia unga ole kama foi leo lai o so sunga mi le singu ala ko ke le ki mu le se ku hallelujah fai mai le a fai wo fa tu ta to e keriso o lo winga o tala a fai o lo na to e tu le wo fa tu o ta to le wo ta to wo la ina le ola fo o le ola o le to e tu a o le ola o le to e tu le na we can only find in Christ mai lea tatou sa ili ia keriso aisea if we want to put on new life we have to seek heaven ole me voi lea te ilo ia atalu nei se sauni ne tatalu se atunu fo ilea le la atalu ia e tate no fofo e pe o tama fau faunga lai pe tate vai ati ata italai lunga va lele ava pe le sa totongi lo pa se ia o te tenga mela ma o America ia na ma watu ai le avalinga le mea business class mea pena pita te vaai atu pe o le tate nofo i nei aolo ta ma fau lae tate ilo atu le o whapea e se le mangai o lo te saili le mea lea la atalu iai tate nofo fua i lalo nei tate ai mea ai lau mai mana naia e fai mai lo loto le tai compare le mea la walu iai ele be honest with you makua ile ai mase aku o ke fia ngofo the more I seek heaven o lo ui loa to fo ilanga earth is no longer enjoy it. Hallelujah. Una elana fia famatala. Ile fa pe te famatala I e potol tu spai. Te famatala tia o me manuia ile uloto. Tingala na o fa sanga I manuia o le lalo. Ma me ye ele tai ave sea le mea le te lo atu. And God reveals those things to me. Nela te fai tau atu tuspa ia. Ma fa ma losi ma ia le tuspa ia tau. Aia langa o lea as long as I live in this body I still face mea ia o te vai koe. Pauala o le mea e alua ila, pero inga o tala huile. O malia ia, o au, me leu fia, me leu tau tala ngana ese. When I feel sad, I call the Holy Spirit. Even I feel happy, I call the Holy Spirit. Aja, e langa ma faivo I le feeling of mua ma le fia. Ai mo mongo ma ia kua ma le mea fo ia.
Tele taimi o tela ngona ai. You know, like, ai le yo ma le whamai. Nga o la ngonga lava le mea la kupu. O kele i lopo le ha. Lua afes fulfitu. Lua afes fulvalu. Taimi o te kakalo ai. O tela ngona ese ia ko inga la ngonga. Ai o la ngona ina nei. And I call the Holy Spirit. O le mea mua le amai le nganga pa ia yata. The gift of tongues. Because that's where I speak mysteries. O te tautala i le atua. I mea lilo. Ka fia la. Te o te tautala. O vea kua. Ua mou maali e kua le la ngonga lea. O isi taimi o te tautala fe melo mafau. Pei ase mea la kupu le loko. Pei ase. It's something like pei se mea ke le ma mafau le apalasi mai. Famelo mafau lopo se mea kupu le loko. But no, I speak in tongues. E se fa maungi ngā mea. Na o ngā sau au le mea lea. Wo wha longo atu o tau wha mai. Pea, o lea la. Na o lango nā. I le orkai mingi e umai. I la uta talo ele nā tausanga. O loa ele orkai mingi e umai. Hallelujah. Ai mantua la. O le tele ala uwa ai atu fai mai ilo uloto. Ele orkai mingi e umai. O le taimi funga o te pi ese wa pesori. A te ilo o i ngā lea la inga mana o le atua e. Ofu le. O la fo. Because you'll never know tomorrow. Hallelujah. Yo le ala o ngā o ngi whare. Yo le ala o ngā o ngi kupe. O le ala o ngā o le mea. Ia le whala fui. Tau te le me whain tatou nofo la langi pe alingi mea ngā. Ka wage umar confuse. A o le fesoso ani mo tatou uma. Aisa, tatou te le loa le mea tupu taia. Ai whalongolongo tu nei i tala o mea i o la tupu. Ia, o te lola u whalongo isi lang na whai mai fo le stanga tau tatou. Mai, whai mai ia fo mai ia mai o le masinga lea o i afe marka i fia. E mai ke whalongo pe ma lidi o. Well, Melia, well, whaila lockdown. Sa mamku lau, wale fia alu ai se mea. Alang kadu whalo loa, whakau me se mea, ase upu se alu e. Esa oere kala lista kakagai mai. They don't afraid to have trips. They don't afraid. Lako ke elefefefe e oe ka whawhau. Elefefefe o e whaakau. Elefefefe o e whea. Elefefefe o e whea. Ai fefefe o le loko. Hallelujah. Ai alu ngel peken save kai aku kau olea, kai aku kau olea, kai aku kau olea. Ai atau le loku. Mai space. Distance. Yo tangata pe, au kau ki le loko. Ku sape kasi le lotu na mawaini mai. E koso mako e makako. Ai mai sel to inga lotu, e tatou lotu ke lo le loko ke le alai au kilang. E ka ua ya ka ko. La fo kala ngo ai le ki oma. E ka ua ya. Hallelujah. Yo tatou wila. E tatou te tau sial tu la fono. Ya al fala velave. O le makua fealo fangi or takulo. That's what I love our church. I thank God for our church.
E fiu e fai aku e so kui o. E uma e u pai mai a. E fia. E fia. Ava ia tua nofo me mao ti ole. Pe wa tia ita. Si so iai. Ia le pe o la ele aso le ai. E avelengo. E la ka ol meri tu. Le fa marsia ile a. Lono wing. O te sau fo ia mala o mask vai aso le. Ala unga e lua mask. Ala unga tala lua lesi a. E ula o ka ngaka soli. Hallelujah. Ai le foi le na. Foi le mask. Ile ko fa wangi paste. E folo al ka ngaka. Ala elo e sau mal mask pa me e furo fonga te ua. O fule, ola fo. Langa ele I faali mai ke riso. Ele I sau ke riso. A o manuia o ke riso o nga ole ola fo. Lea tako te iai. Ngawai lea. A fai mo kwa ma nai o manguia o tatou lotu. Kele ka kokope. Mea penga e le tai manguia lai. Pe a faali mai ke riso. Hallelujah. E ala o na fai le ofu fou, pe ofu le ola fou, langa o lea fo ie, ko ulu mai ti munga. A o le yo o maile, tosa. All right? Hallelujah. Lona lua, tatou ofu le ola fou. Aua, e tutusa tangata uma. O le winga o le tala voi le ai. E alan tatou sa ili le langi. Langa I kusa au, ma oi. E le aise, e lengi, e le aise iukaia, e le aise maualunga, e le aise maualalo, e le aise polonga, e le aise saoloto. We are all equal. Mele na e le lei ai, le ofu o le olafo, e ke leva ai maulalo I le stangata. Pe te tango I foi o tu o I lalo. Ai maualunga seis. Ole winga tala voile. When you wear the new life, e ke sawi luma o le atua. E tutusa uma yakako. Ole winga tala. When you wear the new life, God wants to see you. So am I. O fatsa. E yei me ngofo I faifea. E yei me ngofo I kofielo. Ia. Aso wava ngoi kua. Asa woila. Pe kulei o fafu. Saungi ma le ola fou ia ke viso. Pe te alala I tua inga. E faifa maongi ai tua inga lau ti inga la te whasanga. I le atua isa. Na kusa mata. O le winga o tala voilea. O longa I kuma ngai anga. E te tusa matatou. E tatou te ilu uma o le atua. Hatelo, o le mele o le ofo, e tinei ai,
le fai mea kala pelo o tangata, a wā fo i olonga o fou po le ola fou ngā te ilo ai. He cannot hide himself because you're face to face with God. Hallelujah. Amen. Mena lea lai ona ola whaatanga lotu, tangata lotu. Mele nai fia ai ua leise lotu. Awa fo ina tele iloa le vau ia ma le atua. E te ofua lo le ola fo. Your everyday life is close to God. O te fia e ola le ola fo. Inga o te iloai ma te whesota se whesota inga vave ma le atua. Ai tea, leo tātou wo o mai taimi nei. A le mau lau pipi i a Yesu. A le fusi le Yesu. A wafu e ia taimi na e oti lo mana o ia Yesu. Ai vai aku pe e fia se furu mai le lua va mai Yesu. Nga pa u e se aolo ofu o ke riso. O i gā foi ua mamao ai le lua vā ma le atua. O le fili, la e su e mea singa mea mauru mai ai. Pe o te tū ai tua le pule laa, e le o fua loa lo uola fo. E mauru mai le mea leanga i le vā lea. E mauru mai i le mea leanga i le vā lea. Hallelujah. Mele na e le iloa i e tangata ti ngana whaau ngā tangata i le ngā luenga le atua. Ai, pēla o tala le whai atu, e le ai se mea tau o se accident. E le ai o se mea kau o se mea ua tupu whaafua sei. Paua, wa le o fua le ola fau. Ai alanga le o fua le ola fau, wa e le visit fo ilunga, haua kele nga e sa ili i le lalolang. Amene, e tawa ai aku i mai e whaofi mai a. Le me te ofoi, ta te ilo talatu, o tau mai le mai leta te mau ai pepa. Po lere kai minga oso mai ai. A o au ai le fruit. Engu le vai paipa. No fishy drink. Po fe maulu mai ai le mea lea. Ha Markus pa ia, ofu le ola fau. Aia, o le ola toe tu. O le mea ka o le ola koe ku, o le ola e le mawhai e le oki o ngā mesi. I wish e te maua mai lau tala lena. Hallelujah. Esu e maia. Te ia o le whainga o le iputi. Ai pā isi ngā lua misa whaangale. Ai lo, wa maungu mai le mea, ngai whasiri. Sākangi! E unga whai aku sākangi. E le o au. O le o fua o lo wola whau. Mela ngā. Ai waku kau soa o ko inga. Whai ai ofu le o lo whau. Mo lo whaari so. Hallelujah. Ea. Ona whaangau ngau ai leo la tūgu au whaatea. Masa pati mo isu. E se le alofa o le atua i a tātou. E tau sau noa sa o mai a i a tātou.
Like, mai sangata I le whape o le mai po o le ai meo, mana ia I o mea nai whai mai ai, o le alinga o le mea, o le wha amata. Hallelujah. Mai o le tui na nau leanga. O le ami o leanga, o le whaitaanga, o le mata ua pea I lunga o le pea. Hallelujah. Mo le mata le na. Makua le whaamali e inga lava. Ti ngana a vatu iai me manga o e vaku uma. Malena ilo lai tau whaatau ale ofu silo ma oistoi. O silo ma topa stoi. Ai mana o e whao na ofu o lai le I whaatau ale ofu o leisi. Ofu leo la fo. Hallelujah. So ela tu sile. Hallelujah. Lua ko nitom tau pe lua. Ofu leo la fo. Ina ia o le manongi e olai nisi. Hallelujah. Lua ko nitom tau pe lua. Fai upe sfuru ma le lima. Fai tau ia. Awa o le na namu I mātou ia ke riso I le atua I e ua whaao lai. Atoa mae o mālaia. O le manongi o le oti e o I le oti inisi. O le manongi o le ola e o I le ola inisi. Po o ai fo I se tusa maneimea. Awa o I mātou nei. E le pei o le toa tele o e whaafilongia le afionga le atua. A ua mātou tau talatala atu mai le loto le lei, mai le atua foi, o I luma o le atua, o I mātou ua ia ke riso. A e o fua le ola fo, e na namu le ola ngā. O ngā, a ele o fua le ola fo e nga ngamu fo ile o funga. Hallelujah. Le Hai mai le ole ola. E o tua ile ola inisi. O le mea tā ua o te avatu ile mea lea. O le mea lea ua mafua ai le issue lea e whaafilongia le fionga le atua. Ai o fua le ola. Ua e tau talaina le afionga le atua I lo loto le lei. Te whafonga mai. When you wear the new life, e o fua le ola fo, e te tau tala I le afionga le atua po le upua le atua, I le loto le lei. A new experience, a good experience of God's word. O le wingo le tala. E mawhai anga le o fua le kerisiango le ola fo. Ai tau tala I le fionga le akua. Ngo foloma mix le mea. E saoa la le fionga le atua. Anga ke mimilo inga I longa loko ua le lei.
Haleluia. Ia saulo leo le whaakalango le kutupai. Ole oke ngianga. E le au mai ina ia ola le tangata. Ai waki le inga kango le tangaka e kongi i se ori. Menga e le inga alu Yesu le fale weanga sala. Ma le au te lona. Langai mangongi le ofu le ola. Fai mai leo le wali I lai lo fo ile. Fai tau ku la fonga mos. Se vai la le alu le. Fale o le auanga sala. O la fo ila tau te iloa. O le vala me lave. E se o la tau loto. Yesu! La sivi na ngalo lau sunga. Rampi. Le fai a onga. Le na te oa o le fionga le atua. Wata tau ana tau ai le fafinga le a ioti. Ma Yesu a le ise ang sala tongi ma o ngai te loai e se le ofu lai ofu le oki e uia ngai loa o nga ngofo le fa filongia o le ai se lo fa la vea ia aja la ngol manongi o le ola e o kuai le ola I tangata uoki ola mena le tupu loko kaimi ngai kau fa sa onga kangaka ave lo kangaka I se ori ele I faia le fa masinonga le atua au umanga faia le au fola ku spaia fa masinonga kangaka asa langa le loko alanga le loko ele o fu le ola fo they are using the gospel to judge people to condemn people Kesiano tatou uma ia to anga faitau tu spa ia a sele of o longa mangongi e o akuisi haleluia lango tatou le ngalu nga fa evangelia le te be fai firsipi everybody can share the gospel can share the bible tangata uma lava e te iloa le ofula e ofol ngaka ile mangongi la sawai a oki al mea sau foi man loko fa makala ko foi e feoki mai tanga haleluia ai e ngofo ngi markus pa ia fai tau ma e fa pe ane le tua wa manguia lo loko a wa foi ale manuia le leilo loto I lau fai tau ngā kuspa ia. E ole mea whai ngā kia ki riva. E te tanga ia tua I la fionga le atua. O le lewa avanele. O whao ngā e le atua le. O whao ngā I Yesu. Wha fingele ngai lunga le vai eli. Ia matalo leo nā lua o fesili fo i. E te tanga ia tua ele angal fafinge ai avea o ia lo winga la te manga o ke alu leanga fo I fa penga manga ia fai mai Yesu e ingur vainga ko fien a le vai o te avatu ia te oi e te le to e fiai. Ma kua I tango le atua e whaatupu le langona o le whawhinge lea e aisi mai ai I le vai lea e iate ia. Io te e iei ala o le atua. O isi teimi, pe ias whawhika auli. Ala utala leo te sosoani e tangata e te face ia problems I lako savaringa. But don't look at the problem as a problem. No. Ma ai whawhikauli e, whawai oe.
Kei lo kamala e. Kamo mo ema. Ele fa pengo fongo fale ku e lunga lu ping aulo. O ile ai ma ko tu i ar kingo. Hallelujah. Amen. Ai nei le fa fita u le tatu lo. Tu mai ale teni nga makai le lotu. O makua i o te misi makua u le malam lama. Matua o le iloa. O kere iloa po le ale tari. Ai te va ai fa fita u le fausanga. O le toe fausia. Oa. Hallelujah. Nangeli i whaia lotu ai. Ma i lo le whai le yaso i o pepe. O i nganga o mai au e le ato. O tere i va ai i ai o le whaafitau. Ai ngā o i loa atu. O whaua au e le ato. Ai sea. Ua fu i whai la unga le mekisi. Ale unga kāia kakalo. E le anga pongi. Anga ulewa ai e tuala o ki lo ua whinga. E le pula leo maka. Ufa pele. A whai e muar kakalo a mam i lau kakalo. How can I lead the family? Tango lolea kua i lo ua whinga. Ua fiu fo mai e su e pole ale mai. Hanga kango i ai pula mau maki. Whapea sa oa. Ele o se whawhita auli. Ar koe whausia ho. Hallelujah. Mele ese ei lo tātou va ai atu. I lo tātou ofuina o le ola fōu. Tātou te i loa atu ai. Tātou te le ai mau lalo le tangata. Aua ia te i tātou le loto le lei. We come, we lift him up to God. Hallelujah. O i nā le mo wofoi. Whao ngai le atua tangata. Ke le i mā whau e whao ngai le atua. Hallelujah. Ia le ali. Ape le ki o a whai mai Yesu. O e ngā muli muli. Whai mua mua. Inga ua i loa e tangata ia. Nanga whai mai rek tala. Lali mea tau te tua ina. Whai mai le lako kani. No one wants us. Ele ai seisi. Nga ke whai mai a mātou. Lo ingo lau kawalia. Tangata ia o tangata ole. The last hour. Awa foi. So tangata lo so menian tangata whai ngā luenga. Ele ala kuku tanga ka wha male male. Wha ngale pe paru pe mai. Ela tuama e kutama ia e. Sili lako pengi lako kanga. Makama malolosi me wha penga. La tu lele tu la mua o ma tuo ya ko so lesi kula ka tuo ko so lesi ku yo o le tu la mul la tu me lesi fama la me to ke ko nga oi mai ele se so fa me mako in other words ele se manga ya mako te lo tanga tana muli they did not have a deal okay ni faz ele pe vangaleng mo Waktu itu vang alang mo mo aku, mo far kongil vang. Sorry, maka ulang mo mai. O ina te loai. E ese alme. Te bi me vanali. O e ufana na wile nganga. E pe ole matangi. E ese me ngasawi. Ese me alu ya. Tangata ufana na wile nganga. O tangata fo i o ofu ya keriso. La to te ofu le ola to e tu o keriso. Esel me nga esawa. Esel me keria. E sui ele atua. Pai ofu aisa o le manongi ola i o le ofu nga. E ki savali e tafkafa o lau whaangau. E savali e tono le fersipi.
Malanga lava me leanga o lo fa longo fe sipinga sia o ki a me ia la mai. Sia fo ngale fa masingo o tanga. Mai o sau Yesu. Wa lo fa mal tanga. Asa. Aja langa lai ofu mai Yesu. Lai a Yesu le ola tu. O le ola e o atu lo na manongi. Isi. Hallelujah. Amen. Men nai le yai. I nai po le alo le na like o le minga la utala voi le. Po le alo le loar ka ngakar ku spa ia. Al mafu anga nga le nga fa filongia inga le fionga le atua. Langa le opua le atua is to save you. The word of God saves. Never condemn. Ele fa sala le fionga le atua. Ai olo le tangata ele o fuar ko ku Yesu. Ele o fuar le ola fo. Mi milo lo ka mangale me. Melanga yen me nga ole. Fa filongia. Nga le ai yang upu. Mi milo lo le me e tusa malonga loko le. A wao I matou nei ele pei o le to'atele o e fa'afilongia le afioga le atua a ua matou tau talatala atu mai le loto lelei mai le atua fo ia le ali'i a hallelujah. Hallelujah. No, like, melia, ofo, mana il tala na tato o le tato tusi le kolose. Fai mai, e faa pale ai. E ofo. Le alu I o lo loko I ngai tangaka fo I anga le pe kifa mai. E te wha pale. O taimile nei. Taimile leu tato wo ai. O lai tau tu lei mai alesi. Ko tiki aoki. E le... Me leu tupu lotu. I'm not saying o tato lotu. E le open tangata. Aisia, e mamulu aku lola ukala o nge ia o ia la faima paima. Anja, e le fe fa pale. E vai le, lai o ia Yesu, a o ia Yesu I le tu tau matau o le tama, fai mai. Tātou sā ili I le mea o lo o iai, keriso. O le mea le iai, ti ngā le maualunga I le mwhainga ru eisesi. But because his spirit is with us. O lona nganga lea, le whaingo fio so kai e o tātou o nganga. Mea ngā lenga vai aku. Leo lo loko. Fai mai, e le tau wala au lunga e sau. A o le upu le wai o tātou motu. Ai sa mea lai ngai ele upu I o tātou motu. Langa leo wai ai le anganga o le atua I o tātou anganga. O ngoro kākou ko anga. E miri o kākou loko. Pea kākou whasanga o tātou loto I se mea. Hallelujah. O leo I o kau mawhaia leo lo loko. I le whapea alanga leo lo loko. Ai alanga leo lo loko. I available lo uanganga. I le anganga o le atu. Hei te ua whawhes
o so mai le nganga o sa ua mai le nganga o le atu o le ngai wa fia fusu lo ua nganga o le leanga o lo uloko a le lein kausi lo uloko o fai ngo fia o ngā fio le nganga o le atua i lo ua nganga o le nganga la o le atua i lo ua nganga lea o ke mawhai ai o ngā sa ili i le mea le mawhai o ngā uaru iai Hallelujah. Hallelujah. Ia le ali ia. E se le manga i o mea. Hallelujah. Ia o tau loto lava i mea o ilunga. Ai le o mea o le lalolangi. A e sa ili. E ilo le leima ia e le hakua e whakanga sa ili le mea. O e whalongo i le whe mai. Ia o tau loto. A sa ili. O le whesoka inga lava lea. O lo loto ma le nganga lang o lo loko le ye lo ma fau fau le fesota inga la valea amen awande I loto le ne I le anga lo loto awange I popole lo loto awange I fefe lo loto me nga lang fai mai Yesu I le ona nas fumal fa awa popole fai mai fa lango mai ate fa piko akwa ya ke oi amen vele fa matala na ona tilo a ile matangi na o kilo a ile fa piko mai lo le o atu lo fa fangu Yesu a e moe o le a matou feoti kusa ele ioki au ngo fala ko mfapiko o le leanga yo le mele le popole o le leanga yo le mele o le fefe langa ye tangata ele o le fefe o le lekea mai ile kai o fefe ai o le lekea o le lekea nga o le fefe o le fefelenga e whaapito mai ai le negative. Whamai leo Yesu, don't worry, believe in me. Whaapiko aku au ia oe. E ke le whaapiko aku roa au ia ke oe. Maua lolo loto le popole. O le popole, ngā ke wha lea ngaina le mafutanga lata oe o lo tangata li te tonu. Ma le atua. Are you right? So se mea lama ke popole ai. Pe ke popole le kongia le fale. Pe ke popole le kongia le ka halafu. Pe ke popole le lava le mea lea. O le mea fai le popole ia ke oe. Worry, separate you from God. Wa e tango wha piko ki ia ke oe makangi. Wa e tango wha piko ki oe lea kulingi oe le landlord. Wa e tango wha piko. Nei levana mata lotu. Salpole, wale iwa mako e sei makai tere tu. E vakul kusi al malo, e ongo afer salar kakoro, ar ngeyele i engi kupe. Ale mea leo ki tau mawhai, auangi mangu alo uloto. Nanga o kei loa, a ho ongi nga mangu alo uloko, ke fiwa sa ili lea li. Nai lea lainga mga umia ka kauli me ta ul filemu. Peace. Peace.
Po whaamasangi lo loto lea kua le melea. Have peace. Po o ako inga makangi la asau le loko te wakapise ngalu le a whaki mai. Ngoi loa le lei ale mea o ke sulu iai. O lalo le au Yesu. Langa a mangu alo uloko. Wa sau le popole. Wa o whaapiko inga mai le fefe. Wa o whaapiko inga mai le negative. Wa o whaapiko inga mai a te au le mautonu. Awa, o le leo a leo te langona. O te le iwala au fua inga oe. Pe ke whaavale valea o te le iwala au fua inga oe. Pe te vai o te le iwala au fua inga oe. I learned that. And I'm still learning. I thank God. O iyo te iloa iolo ki o fua leola. E le piko mai le popole. E le piko mai le fefe. E piko mai ia kia au filemu. Pe le isau ale tali. E piko mai ale filemu. That's my help for you. Langai, tupu tatu ngā ruenga. O leilo atu oe. O leilo atu lau ainga. O le fionga le atua. Whamtala ia te oe. Po aku ai ngā whaamakalanga o le ako e toi a se ngaru a whao ane iolunga. Whapiko aku file mu. Langa o le fefe ngā ke whaaleanga ina lou loto. O lou loto le nga. Ngā ke whaalave lave. I le mafutanga lou tangata moni ma lou atua. Hallelujah. Ngā voi la le wo mai toi po le ale mai ki ngā inga e vili mai. O ke le vai le mai. Ngā o loo fia i loa atua o loo atua. Langa e lava le vili mai o le tangata mai te. Le mai le e le ilo pe ola. E lava le talanga. E oso mai ai le mea i ke kongu o loo loto. Manga whaaleanga le mafutanga la talata o au ma le ali. Langa o le kali le maua i. Amen. Ia le atua. Si ilau lima i le atua. Si ilau lima i le atua. Whaamasandi. A o lata lou loto. Lou tangata i le atua. E ke whaamasangi ai ke so iai. Langa e so atu ti ngā o le tino. E so aku mawhakianga o le mawhauwhau. E whaalave aku mea ia e tau tai lou loto. Awangi mangu alo wanganga e fio ai le nganga o le atua. Don't let a problem condemn you. Let peace, invite peace. Langa o le file mule na o le atua. O lo o ngalue ina le mafutanga lata o lo tangata moni. Maleali. Te iloa. E iai lo le file mu. O le whaingo fia ia na open lo loto i lo atua. Whaingo fia ia. Ona e ta oto atu i lona a au whaola. Langai manongi le ola o le toe tū.
le ofu lea o loo ia Keriso. Fai mai, ele ngata te sa ili ilunga, ile mea o loo ia Keriso. Fai mai, ia e loto atu foi, I mea o ilunga. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lo loto lea. Lea te manao e ave ilunga. E te loto ai ilunga. Your heart desires heaven. Ona. O inai lo ai o lo ofu oe I le ola fo. Fai mai a o le ia fio mai Yesu, a o le I faali mai Yesu, aua fatoa e ai Yesu I le ainga o le fai poiponga. Ona lua o mai ai lole mai Yesu e faatu le malo Yesu I le lalangi. A o lei reveal lau Yesu ia te oe. E te ofua le ola, ma e la ngona o na manuia I le lalangi. Before He reveal Himself to you in heaven, o le manongi le nao le ola. Ke siango, tau ke whaasanga ma mea whainga ka, tau ke whaai le matau tia o lo tātou atua. Tau ke whaasanga ma whaamai, tau ke ofo le whaamalo longa lo tātou atua. Nā silo lima ma e whaafetai hatu I le atua. Hafetai le fisosoani a le atua I lo loto. Lana upu mo lo loto. Lana upu mo lo loto. E te iloaina, e alala Yesu ke riso I le tu tamatau tama. A olona nganga, olona loto le ia te oe. Mena ve mai ele tala Paulo, wa ia te tatou le loto ke riso. We have the mind of Christ. Thank you, Jesus. Come on, Christians, let's go deep. Hallelujah. Tato woi melo loto ale atua. Awana ingata yo tapu vai. Awana ingata yo tuli vai. Awana ingata I sulunga titi. A ia tato au. Au. Whaamanu yanga ale atua. Whaafta Yesu. Let's all stand. Tatu tūlai le mele nai te tapua I mai ai. Tatu tūlai. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Tangata malama I tonu o le whale nei. Tangata lo tapua I whaatasi mai mātou. Mana o lo atua e manuia lo loto I tai ao le. Le aso le nei, le tūlā le nei. Manuia lo loto. E te sa ili mea o inunga o loo iai ke riso. Ia e loto atu fo I mea o inunga. Fai mai leo lunga, ofu le ola le na. When you seek, you will wear new life. You will put on new life. Hallelujah. Whaafetai Yesu. Whaafetai Yesu. Amene. I le suafo Yesu. Le whaamalolonga. Whaamalolonga. O le loto wa manua. Moni lava. E te alofa I le wa mamamolo na loto.
le wa whaasanga tu lona loto ia te oe i le whaamalolonga, i le whaasaulo tonga. Whawhetai Yesu. Whawhetai Yesu. Whawhetai Yesu. Whatu leo lau whawhetai. Ia pese lau he toto I tawatawa o vailemu e pele ai laua nau lo tama fatu muina lo fia inu ia pese lau he toto I tawatawa o vailemu e pele ai laua nau lo sama fatu muina lo fia inu ia popuna pele I loa nanga fatu mumai sayo tau au ai au
Thank you, Lord. Ao te tala loulot. O atu whamalolong. I sense the presence of God. He's moving. He's working. He's healing us. He's touching us. In the name of Jesus. God has blessed His church. Father, we thank you for your great love, your mercy upon us. Lo alofa tu noa, lo alofa muti muti mai. Tai lau whasaulo tonga I lau kanis o tangati. Thank you, Lord Jesus. Kala basoto. Receive your healing in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. After yes. Hela ya Yesu, mas stau lang pat vi iai oi. Na tula wakalesia o mau manuia. Ia ilunga ia te matou umalo manuia le tol tama. Lo fatunoa lo ya keriso isu mafana fana pe ale mafutanga mo oe lo matu tua I lo nganga pa ia nei se ya oi le fava lava tatu lang fatasi ameni tatu la mai la fatai